Салам сире, тусӑмӑрсем, аслисемпе кӗҫӗннисем. Экран ҫывӑхнерех пулма чӗнетпӗр сире хаваспах. Эпир кӑларӑма хатӗрлесе ертсе пыракансем Давид Портнов тата Таня Патшина сирӗнпе тӗл пулма яланхи пекех пит хавас. Туссем, юлташсем, ӗҫӗрсене вӗҫлесе вырнаҫса лартӑр-и? Шкулта панӑ ӗҫсене туса пӗтертӗр-и? Ҫук пулсан часрах, часрах! Эпир сире ача-пӑча хыпарӗсемпе тата ҫӑлтӑр ҫулӗпе утакан пултаруллӑ ачасемпе паллаштарма хатӗр. Таня, аса илтерер-ха куракансене, мӗншӗн-ха пирӗн кӑларӑм ҫӑлтӑрчӑксем ятлӑ? Давид, хальлӗхе эпир пӗчӗк ҫӑлтӑрсем ҫеҫ-ха. Урӑхла каласан, ҫӑлтӑрчӑксем. Ҫапах кашни кун малалла ӑнталатпӑр. Ҫитӗнӳ пӗчӗк утӑмран пуҫланать тенине илтнӗччӗ эпӗ. Чӑн та ҫапла. Сӑмахран, Чӑваш Ен наци телекуравӗ те кашни ҫулах аталанса пырать. Шӑпах юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче вӑл йӗркеленнӗренпе вунӑ ҫул ҫитрӗ вӗт. Халӗ эпир ҫакӑн пек ҫутӑ студире ларатпӑр. Пире тӳрех виҫӗ камера ӳкерттерет. Тата... Тата ҫак кӑларӑма хатӗрлесе эфира кӑларас тесе мӗн чухлӗ ҫын тӑрӑшать. Ҫапла, Давид, аса илер-ха кадр хыҫӗнчи хӑш-пӗр хаваслӑ самантсене. Эсир сӑран мечӗк ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут килтӗр-и? Эпир Юпа уйӑхӗнче уяв нумай иккен. Чӑнах та, нумаях пулмасть, вӗрентекенсен кунӗ те пулчӗ вӗт. Кунсеренех пире вӗрен, вӗрен, вӗрен тесе ӑс паракансене эпир кашни кунах тав сӑмахӗ калама тивӗҫ. Таня, мӗнле шутлатӑн, вӗрентекен пулма йывӑр-ши? Ой, ҫӑмӑлах мар пуль. Пӗлетӗн-и, Шупашкарти 33-мӗш шкулти ачасем вара хӑйсем те вӗренекен пулса пӑхрӗҫ. Уяв тӗлӗнче вӗсен шкулӗнче хӑй тытӑмлӑх кунӗ иртрӗ. Ачасем шанса панӑ ӗҫре пурнӑҫлайнӑ-ши? Кӑна Настя Ларшникова ҫамрӑк репортер каласа парӗ. Пур шкул ачи те хӑйне пӗрре те пулсан вӗрентекен вырӑнӗнче туйса пӑхасшӑн, дневник, журнал ҫырасшӑн, оценка лартасшӑн. Анчах ҫӑмӑл-ши вӗрентекен пулма кӑна часах пӗлетпӗр. Ырӑ кун пултӑр, ӗҫчешсем. Ырӑ кун пултӑр. Канашлӑва пуҫлатпӑр. Ачасем директор пӳлӗмӗнче мӗн тӑваҫҫӗ тетӗр-и? Хуравлатӑп, вӗсем паян ахаль вӗренекенсем мар, вӗсем учительсем. Шкулта ирсерен канашлу ирттересси йӑлара. Ҫӗнӗ йыш та ҫак йӗркенех пӑхӑнать. Сӳтсе явмалли ыйту та сахал мар вӗсен. Акӑ, сӑмахран, ҫитес эрнере ятарлӑ темӑпа класс сехечӗ ирттермелле. Тӑруках физкультура предметне вӗрентекен чирлесе ӳкнӗ иккен. Унӑн вырӑнне уроксене улӑштармалла, классенче санитари йӗркине пӑхӑнмалла тата ытти те. Хам директор тивӗҫне те, учительсен тивӗҫне те ачасене шанса парас терӗмӗр. Ачасем ҫак тивӗҫе мӗнле туса пынине питӗ курас килчӗ. Директор пулма йывӑр-и? Директор ӗҫӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар. Питӗ ответственный ӗҫ. Директор шанӑҫне тӳре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ ҫӗнӗ вӗрентекенсем. Шӑнкӑрав пулсанах Максим Максимов иккӗмӗш Г класа васкарӗ. Унта унӑн чӑваш чӗлхи урокне ирттермелле. Эпӗ Максим Александрович ятлӑ. Давид ятлӑ. Маттур ача, маттур. Эсӗ мӗн ятлӑ? Ҫӗнӗ темӑпа паллаштарнӑ хыҫҫӑн канмалла юрӑ юрлаҫҫӗ ачасем. Юрлатпӑр. Кӗнеке, калем, типтер. Айтӑр-ха ала илер, пурӑ сырӑ кӑранташ, тыт-ха эсӗ халь юлташ. Максим, эсӗ паян вӗрентекен. Сана килӗшет-и ҫак ӗҫ? Ҫапла, эп паян иккӗмӗш класра урок ирттертӗм. Ачасем лайӑх ӗҫлерӗҫ. Урок теми вӗренӳ хатӗрӗсем пулчӗ. Паянхи урок мӗнле иртрӗ? Питӗ аван. Эпӗ кунта ӳкертӗм те, сӑвӑсем каланӑ та. Эпӗ ӳссен чӑваш чӗлхи учителӗ пуласшӑн. Урок интереслӗ иртрӗ. Мана вӗрентекен килӗшрӗ. Мана чӑваш чӗлхи урокӗ яланах килӗшет. Ырӑ кун пултӑр, ачасем! Ырӑ кун пултӑр, Ксения Сергеевна! Ксюша Степанова тӑваттӑмӗш Б класа ҫул тытрӗ. Вӑл та чӑваш чӗлхине вӗрентме шутланӑ. Шупашкарти 33-мӗш шкулта тӑван чӗлхене ятарлӑ проектпа вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпах ачасем тӑрӑшса пӗлӳ илеҫҫӗ. Час-часах вӗсем патӗнче чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ уяв иртет. Ну, Ксюша, каласа пар-ха, мӗнлерех вӑл вӗрентекен пулма? Ман шутпа, вӗрентекен пулма питӗ йывӑр. Унӑн теме те пӗлмелле. Ачасемпе педагог пек те, юлташ пек те калаҫмалла. Кана эпӗ паян хам та туйрӑм. Ҫапла, вӗрентекен вӑл пархатарлӑ ӗҫ тӑвакан ҫын. Унӑн ӗҫӗ пӗрре те ҫӑмӑл мар иккен. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова. Таня, Таня, ай-яй, ҫулҫӑсем ӑшнех путнӑ эсӗ. Мӗн тӑватӑн тата? Ах, кӗрхи бала хатӗрленетӗп. Ҫулҫӑран чечек тӑвасшӑн. Ну, тӗлӗнтеретӗн. Икӗ куяна хӑвалакан пӗрне те тытайман тенине пӗлместӗн-им эсӗ? Пӗлетӗп та-ха, анчах туса ӗлкӗрейӗп-ши? Пуҫтарса хур, кайран сана эпӗ пулӑшап, пӗрле туса пӗтеретпӗр. Ну, юрӗ. Халӗ вара Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси шкулӗнчи кӗрхи уяв мӗнле иртни ҫинчен пӗлер. Мӗн авалтан пирӗн несӗлсем кӗрхи пурлӑха пуҫтарса кӗртсен пысӑк уяв ирттернӗ. Ӑна кӗр мӑнтӑрӗ тесе ят панӑ. Халӗ вӑхӑчӗ улшӑннӑ пулсан та уявӑн хӑш-пӗр саманчӗсем сыхланса юлнӑ-ха. Шупашкар районӗнчи Чӑршкасси шкулӗнче, сӑмахран, ҫулсеренех кӗрхи уяв ирттереҫҫӗ. Унта ачасем вӑйӑсем выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, юмах-халап калаҫҫӗ. Ачасем, сире кӗркунне килӗшет-и? Мана ҫулталӑкӑн кашни вӑхӑчӗ килӗшет. Халь урамра кӗркунне хуҫаланать. Ылтӑн кӗркунне мана ҫав тери килӗшет. Поэтсем те кӗркунне ҫинчен питӗ нумай сӑвӑсем ҫырнӑ. Арсений, эсӗ те сӑвӑ пӗлетӗн пуль-ха? Пӗлетӗп паллах. Савнӑ ял урамӗнче ҫулҫӑсем ташлаҫҫӗ. Кӗркунне ҫитни ҫинчен шӑппӑн хыпарлаҫҫӗ. Кӗр мӑнтӑр тесе те ахальтен каламан аслисем. Курӑр-ха, ачасем, хӑйне евӗрлӗ курав та йӗркеленӗ. Улма-ҫырларан, пахча ҫимӗҫрен темӗн те ӑсталама пулать иккен. Исмаил, санӑн алӑра эпӗ питӗ илемлӗ композици куратӑп. Эсӗ ӑна кампа турӑн? Ку ӗҫе эпӗ пӗччен турӑм. Ҫӳҫесем пуҫтартӑм, пӳртне турӑм. Эпӗ ҫак ӗҫе аннепе турӑмӑр. Клейпа ҫыпӑҫтартӑмӑр. Эрешман пулчӗ. Ун ячӗ пур, вӑл Жучка ятлӑ. Уявра ҫеҫ мар, чӑваш чӗлхи урокӗнче те ачасем кӗркуннене юратни ҫинчен илемлӗ сӑвӑ йӗркисем шӑрҫалаҫҫӗ. Кӗркунне питӗ илемлӗ вӑхӑт. Ҫавӑнпа эпӗ ун ҫинчен сӑвӑ ҫыртӑм. Питӗ пуян кӗркунне, ылтӑн сарчӗ ҫӗр ҫине. Чӑштӑр-чӑштӑр ҫӗн кавир кӗтсе илет кашни ир. Кӗркуннене юратса сӑвӑ ҫыртӑм хаваспа. Ҫут тӗнче илемӗпе савӑнатӑп кунӗпе. Кӗркунне кунсем кӗскелеҫ, каҫсем тӗттӗмленеҫ. Апла пулсан та ачасем кулянмаҫҫӗ, савӑнма, йӑл кулма, хӗпӗртеме сӑлтавӗ вӗсен яланах пур. Шупашкар районӗнчен «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм валли Диана Васильева. Кӗркунне ҫитни пушмакран та палӑрать. Мӗнле майпа? Ара иртнинче ачасемпе урамра вылянӑ чухне манӑн атӑ пылчӑкпа вараланса пӗтрӗ. Аран ҫуса тасатрӑм. Пӗлетӗн-и, тӑмӗ те ҫыпҫӑнса ларнӑ тата. Ҫӳллӗ кӗлелли пушмак евӗр пулса кайнӑ вӗт. Тӑм лайӑх ҫыпӑҫать ҫав вӑл. Ахальтен мар, чӗкеҫсем те хӑйсен йӑвисене тӑмран тӑваҫҫӗ. Чӗкеҫсем ҫеҫ мар, ачасем те тӑмпа ӗҫлеме юратаҫҫӗ. Чӑвашсем мӗн ӗлӗкренех тӑмран тӗрлӗ савӑт-сапа ӑсталанӑ. Пирӗн пек ачасене вара аслисем вылямалли япаласем туса панӑ. Халӗ те эпир час-часах тӑм шӑхличпа шӑхӑратпӑр-ха. Ҫак хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх паян та манӑҫа тухман. Тӑмран халӗ те кӳлепесем, тӗрлӗрен парне тӑваҫҫӗ. Тӑм мана пластилина аса илтерет. Унран та тӗрлӗ япала тума пулать. Халӗ эпӗ ҫакӑн пек курка тӑватӑп. Тӑмпа ӗҫлеме аслисем ҫеҫ мар, пирӗн пек ачасем те юратаҫҫӗ иккен. Сӑмахран, Шупашкарти пӗрремӗш гимназире вӗренекенсем ӑсталӑх лаҫҫинче хӑйсене чӑн-чӑн ӳнерҫӗсем пек туйрӗҫ. Даша, эсӗ паян музее ахаль килмен пуль-ха? Мана тӗрлӗ мастер-классем килӗшӗҫ. Эпӗ тӑмран япала турӑм. Питӗ кӑмӑла юлтӑм. Тӑмпа ӗҫленӗ чухне пултарулӑх кӑна мар, чӑтӑмлӑх та кирлӗ. Ӑсталакан кӳлепе илемлӗ пултӑр тесен кашни пайне тапхӑрӑн-тапхӑрӑн яваламалла. Ачасем савӑт-сапа та, тӗрлӗ чӗрчун та ӑсталарӗҫ. Ун хыҫҫӑн ӗҫсене типӗтме вырнаҫтарчӗҫ. Вӑхӑт иртсен вӗсем тӑмран тунӑ хатӗрсене эрешсемпе илемлетме палӑртаҫҫӗ. Вара ҫак тӑм таткисенчен ши шӑхӑракан шӑхличсемпе тӗлӗнтермӗш япаласем пулӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова. Мӗнле маттур ачасем! Санпа килӗшмесӗр пултараймастӑп, Таня. Комсомольски районӗнчи хастарсем те чылай ырӑ ӗҫ туни ҫинчен пӗлтерес килет. Вӗсем хут-хӑмӑр пуҫтарса ҫут ҫанталӑка упраҫҫӗ. Халӗ вӗсене сӑмах парар-ха. Салам, туссем! Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнчи хыпарсемпе паллаштарма питӗ хавас. Ҫак кунсенче пирӗн шкулта хут-хӑмӑр пуҫтарас акци пырать. Ачасене кайса пӑхар-ха. Пӗр ҫут ҫанталӑка пулӑшасшӑн. Пӗр тонна хут кӑлармашкӑн 17 йывӑҫ кирлӗ иккен. Ҫавӑнпа та хутпа перекетлӗ усӑ курмалла. Халӗ цифра технологийӗсем лайӑх аталанаҫҫӗ вӗт, Таня. Ҫавӑнпа эпир хут нумай сая ямастпӑр пек туйӑнать. Ҫут ҫанталӑка тӗнчипех упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Конкурссене те халӗ хӑйне евӗрлӗ ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ те пӗр кӑсӑклӑ акци ирттерет. Мӗнле акци тата? Пирӗн ачасен тӗнче уҫлӑхне ҫыру ҫырма шанӑҫ пур. Мӗн? Чӑнах-и? Аха, пирӗн хутлӑ ҫырусене электронлӑ мая куҫарса космоса илсе ҫитереҫ. Салам Чӑваш Енрен, тесе пуҫларӗ хӑйӗн ҫырӑвне пиллӗкмӗш Г класра вӗренекен Арина. Вӑл тӗнче уҫлӑхне лекнисене чӑваш халӑхӗн тӑван чӗлхе, юрӑ-ташӑ, пуян йӑла-йӗрке пурри ҫинчен пӗлтересшӗн пулчӗ. Ватӑ ушкӑна пайланса ӗҫлерӗҫ ачасем. Пӗри сӑн ӳкерчӗк турӗ, тепри хула, республика пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырма васкарӗ. 21-мӗш ӗмӗрте усӑ куракан социаллӑ тетелсем ҫинчен те палӑртса хӑварчӗҫ ачасем. Хӑйсем ташлама, видеосем ӳкерме юратни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Тӗнче уҫлӑхӗнчи ҫынсем тепӗр ҫӗр ҫултан эпир мӗн ҫырнине ӑнланайӗҫ-ши тесе пӑшӑрханакансем те пулчӗҫ. Хӑвӑн ҫырӑвна космоса яр проекта хутшӑнни пирӗншӗн питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесен ку вӑл тӗлӗнмелле тата кӑсӑклӑ. Эпӗ те хамӑн ҫырӑва хатӗрлерӗм, анчах ку хальлӗхе вӑрттӑнлӑх. Ман шутпа, эп ҫырнине космонавтсем вулаҫҫӗ. Тӗнче уҫлӑхӗ этемлӗхе мӗн авалтан илӗртнӗ. Паян та ӑна тӗпчекен йышлӑ. Пирӗн пек ачасем те тӗрлӗ планета ҫинчен ытларах пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Космонавтсенчен ырӑ тӗслӗх илеҫҫӗ. Хӑйсен ячӗсене малашлӑхри ҫынсем патне ҫитерме пултарнишӗн питӗ хӗпӗртеҫ вӗсем. Эпир те ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма хатӗрлекенсем ҫак акцие хутшӑнас терӗмӗр, ҫырӑвне чӑвашлах ҫыртӑмӑр. Тен, ӑна вулаканӗ те чӑваш ҫынниех пулӗ. Тӗнче уҫлӑхне ҫыру ярас текенсен чи малтанах Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн сайтне кӗрсе регистраци тумалла. Унтан ҫырӑва алла тытса сӑн ӳкерӗнмелле. Пирӗн тата ытти пин-пин ача ҫырӑвне ҫитес ҫулхи ҫуркунне наноспутникпа тӗнче уҫлӑхне ҫитерӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Ульяна Шашкова тата Николай Скворцов. Ҫӑлтӑрчӑксен ячӗсем чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем таран ҫитме пултараҫҫӗ иккен. Култаратӑн, Таня. Ҫӑлтӑрчӑксене вара ӑҫта ҫитӗнтереҫҫӗ-ха? Тӗрлӗ ҫӗрте, сӑмахран, спорт шкулӗсенче. Салам, туссем! Ҫӑлтӑрлӑ саманта спортра шыракансем те пур. Вӗсем кунӗн-ҫӗрӗн стадионта чупаҫҫӗ. Паян эпӗ сире ҫамрӑк футболистпа паллаштаратӑп. Тӗнчипе паллӑ спортсменсем мӗн ачаран хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Вӗсенчен тӗслӗх илсе ҫамрӑк ӑру та тӑватӑ-пилӗк ҫултанах тренировкӑсене ҫӳреме тытӑнать. Пирӗн ҫӑлтӑрчӑк Андрей Шипилов та ҫавӑн пекех. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти Ҫиҫӗм ушкӑнра вылять. Хӑйне футболист пулма ҫуралнӑ тесех шутлать. Андрей, эсӗ халӗ 12 ҫулта. Футбола выляма миҫере пуҫланӑ? Эпӗ ултӑ ҫултан футбола вылятӑп. Ҫак спорт мана килӗшет. Камран тӗслӗх илетӗн-ха? Криштиану Роналду маншӑн тӗслӗх. Вӑл легенда пек. Паян та эсӗ лайӑх вылярӑн. Эпӗ тӑрӑшса вылярӑм. Андрей Сочи хулинче иртнӗ Хура тинӗс кубокӗ турнирта та палӑрнӑ. Вӑл чи лайӑх вылякан, чи лайӑх тапӑнакан ятсене пӗрре мар ҫӗнсе илнӗ. Кӑна унӑн медалӗсемпе кубокӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Спортсмен пулма ӗмӗтленсен те шкулта тӑрӑшса вӗренмелли ҫинчен манмасть Андрей. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова. Ҫӑлтӑр ҫулӗпе утакан ачасем пӗр конкурсран та юлмаҫҫӗ. Ҫапла, Таня, туссене хальхинче мӗнле ӑмӑрту ҫинчен каласа паратпӑр-ха? Чӑваш ачи чӑвашах фестиваль ҫинчен тимлӗ итле. Чӑваш ачи чӑвашах чунӗ ӗҫре яланах тесе ҫырнӑ Николай Ыдарай поэт. Ҫакна ҫамрӑк ӑру хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑс-тӑнӗпе ҫирӗплетет. Туссем, хӑвӑр маттур пулнине хальхинче Чӑваш ачи чӑвашах фестивале хутшӑнса кӑтартса пама васкӑр. Вӑл кӑҫал инҫет мелпе иртет. Унта ачасемпе пӗрле педагогсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗрентетпӗр чӑвашла уйрӑмра. Сӑмахран, чӑваш чӗлхи предметне вӗрентмен учительсен пӗр-пӗр урока чӑвашла ирттерсе видео ӳкермелле. Савӑнатӑп эп чӑваш ачи пулнишӗн ӑмӑртӑва шкул ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем чӑваш халӑхӗн пӗр-пӗр уявне, йӑли-йӗркине видео ҫине ӳкерсе пирӗн пата ярса памалла. Ҫак конкурса кӑҫал ҫавӑн пекех шкулчченхи вӗренӳ организацийӗсенче вӗренекен ачасем хутшӑнма пултараҫҫӗ, садик ачисем. Фестивале хутшӑнакансен юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗччен заявка тата чӑваш йӑли-йӗркине кӑтартакан видеоӗҫсене ярса памалла. Вӗсене ӑҫта ҫитермеллине эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Туссем, маттур пулӑр, ҫӑлтӑрчӑк ята ҫӗнсе илӗр. Хастар пулӑр! Ӑмӑртусемпе конкурссене хутшӑнӑр. Кӗнеке ытларах вулӑр, аталанӑр. Шел те, пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, интереслӗ хыпарсем ҫинчен пӗлтерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!